Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe na biso o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowɛ lasu la bunu bwa wɛngɛ di malalanga o kalata Yesaya bepasi mwatana na beba mwemba mulonde samba. Nde na di malangamo esele biso dilonge munu mwenge mwa besombe onyola esesa Yesu Kristo mwakwalena tomoto atiti ka Yesu. Tomoto atiti ka Yesu. Tomoto atiti ka Yesu. Tomoto atiti ka Yesu. Tomoto atiti ka mo. Tomoto atiti ka Yesu. Tomoto atiti ka Yesu. Tomoto atiti ka Yesu. Tomoto atiti ka mo. Na dango dango tomoto tomoto na yombi yombi tomoto tomoto na wasi wasi tomoto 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 atiti ka mo. Yende nje di malongono. Ebepenje na di membano na tomoto tomo atiti ka Yesu. Tata na sango ongwane biso tongwiana ealango obata bamsenika odinala Yesu Kristo sangwasu. Amen. Moto alangi te o Yesaya bepasi mwatana na beba mwemba samba mulema mwekwadi mwende na njika bwam o monya mdongo myende má bawanɛ myaŋgó má bwâm myénɔ. Amen. Eba ndolo o Yesu Kristo esoka njiba nde e masobɛɛ ó tete na ben byala. Nde ye na esoka ye nde ó myaŋgó má bwâm. Myéndé mɛ́ ndé elongi é mɛ́nɛnɛ́ yé mbindo búka ɓelongi ɓɛ́sɛ̄ nyólo aníka ndé Kristo ónɔ̄ myéndé má ɓoókwedi ɓáō eɓánjá tɔ njíka póndá ndé mwěndé mwá ɓambɛ́ mbindo. Ndé mí myěndé méná mé ná mwɛlɛ́ ɓambɛ mbindo, ndé mí maɗaŋgwanɛɛ́ moto nyéná nyá lɛ́ dí mwendi mwá ɓwǎm̀ ó tómbɛlɛ ɓá pɛ́pɛ̄. Nyay nyéná é siɓɛ́ mɔ́, ndé na ípóndá, lǒŋgi ɓeɓamban ɓé tán ó pásá, moto á tití ná á ɗaŋgwánɛ́ mwɛndi. Mú mwéndé ndé mú máseŋgɛɛ́ sese kapɔ́ kanjé má Kristo mí kusínɔ́ tɔnɔ, ndé etûm tɛ́ myaŋgó ménɔ̄ má ɓwǎm̀. Myěndé mí makênja, moto a sɔ́ ndé kwála ná mí mapumwa. Ndé núpɛ́ nú mɛ́nɛ̌ mí myěndé, to é ɓɛ́ ndé ná ɓeɗósɛ́lɛ̄ na mayǎ ɓá masɔɓɛ́ ótên, mí masúká ndé ó ɗɔlɔ ónyólá myaŋgó. Ɓên ɓɛ́sɛ̄ ɓá aplá ndé kwálisanɛ bisɔ́ ná njé yé bisɔ́ ó muléma yé mbwaŋ búka njé ná é mɛ́nɛnɛ́. Dí ɓole moto a súnyá tétên epólo yá tóɓótóɓó. Ndé njé pɛ́ yáŋgá mɛ́ ɓɛ́ bisɔ́ ó muléma na sikimɛ ó tétena áō é ɓɛ́ ndé myaŋgó má ɓwǎm̀. Myaŋgó má ɓwǎm̀ mé owá na mbá ó muléma é. Myaŋgó má ɓwǎm̀ má joŋgisɛ lásû e. Ndé di swɛlɛ́ ɓɛ́ myɛŋgɛ ka ɓá ɓéná ɓá suŋgá ɓɛ́ e. Anyá ndolo. Eselɛna mí myaŋgó mí ɓɛ́nɛ́ muléma mɔ́ŋgɔ, epólo yé na e tɛ́ŋgɛ́n. Kata moyo mwá njé ná e madíŋgɛlɛɛ́ bisɔ́, ónyólá edúbɛ́ ánú, nyéná nú ɓodí loŋgɛ́ láō ónyólá ásu, Kristo Yesu Musúnged asú. Amen. Na ɓolewá masóma, Yehova lóba lá loŋgɛ́, ónyólá jabea dí kusánɔ́ owá. Na ɓolewá masóma á Kristo Yesu Musunged asú, ónyólá ntú wé e médinɔ́ ónyólá ásu. Awá myaŋgó má ɓwǎm̀. Ɓola bisɔ́ epólo oné nyɔ́ŋgɔ́ tóbótóbó. Na myaŋgó máŋgɔ̄ má ɓwǎm̀ mí nyɛŋgisɛ moto asú nyá têtěn, ná tɔ njé pɛ́ e madíŋgɛlɛɛ́ mɔ́ é ɓɛ́ ndé bisɔ́ jánda lá munyɛŋgɛ ó Kristo Yesu. Na sôm ná oléyɛ́ bisɔ́ ná to é ɓɛ́ ndé ó ntú mwá ɓolea lá owá. Etûm tɛ́ ɗoŋgo lásu lénɔ́ lá ɓwǎm̀. Eyala ŋgɔ́ é manama míéndé másū pɛ́ makenja. Na ǎmsɛ́ ɓaɓówedi, ɓato ɓá ɓeɓowa mikúsa na ɓána ɓá nyué, ɔŋgɛ́lɛ́ mambóa másu tóbótóbó mwembá mɔ́ŋgɔ, mwéná mú tɛ́ŋgɛ́ ó lóndɛɛ́ ó tétena ke kisɛ lɛ́sɛ, ye sɔtɛ́ na mú kasí eyala ŋgɔ́ na munyɛŋgɛ mwá ɓáɓe na ɓá mémbɛ́ na ɓá súŋgáɓɛ́. Nde ó tétena dí njemba, díwɛlɛ ó léaɓɛlɛ tó ŋgwea na seŋganɛ lá wá, odina lá tetɛ́ múnana mú dímusaŋgi. Amen.